en eru talsverðar rafmagnstruflanir víða á landinu. Milli 70 og 80 manns vinna nú að viðgerð á fjórum línum hjá Landsneti sem skemmdust illa. Stjórnvöld þurfa að gera stór átak í uppsetningu varaaflstöðva til að koma í veg fyrir jafn víðtæka röskun á fjarskiptum og varði óveðrinu að mati í framkvæmdastjóra Neyðarlínunnar. Gagnrýni á tetrakerfi almannavarna sé ósanngjörn. Stærstu tryggingarfélögunum hafa borist á annað 100 tilkynningar um tjón eftir óveðrið, búist er við að tilkynningum eigi enn eftir að fjölga til muna. Kona er í haldi í Danmörku vegna rannsóknar lögreglu á máli tveggja ungra barna sem fundust yfirgefin í Árósum helgina. Tvennt til viðbótar hefur verið yfirheyrt. Jólaljós lýsa upp desember en fólk leggur mismikinn metnað í skreytingar. Starfsfólk Virk starfsendurhæfingarsjóðs hefur staðið í ströngu við að koma vinnustaðnum í jólabúning. Gott kvöld. Margir tugir starfsmanna Landsnets vinna nú að viðgerð á fjórum rafmagnslínum sem skemmdust illa í óveðrinu síðustu viku. En eru víða talsverðar rafmagnstruflanir. Starfsmenn Landsnets vinna nú við að reisa síðustu rafmagnsstaurana í stað þeirra sem brotnuðu í óveðrinu í síðustu viku. Þetta eru fjórar línur sem allar eru á Norðurlandi. Mestu skemmdirnar urðu á Dalvíkurlínu þar sem 32 stæður brotnuðu. Kópaskerslína fór einnig illa en þar skemmdust 14 stæður. Þá var töluvert tjón á Húsavíkurlínu en þar fóru fjórar stæður. Talsverðar skemmdir urðu á Laxárlínu en gert verður við hana leið og hinar þrjár verða komnar í lag. Á þessum stöðum vinna nú milli 70 og 80 starfsmenn að viðgerðum frá 6 á morgnana og fram á kvöld. Þá er ótalinn sá mannskapur sem vinnur á hinum ýmsu stöðum á vegum Rarik. Hér í Dalvíkurlínu hafa menn staðið ströngu frá miðvikudaginn í síðustu viku og reiknaði með að framkvæmdir haldi áfram næstu daga. Hvernig er þetta gengið? Þetta pota svona, þetta svona helviti erfitt að fara yfir þetta og vírinn illa farinn. Þetta svona, já, þetta gengur svo sem ágætlega með aðstæður. Já, það búið að nóg að gera. Þetta búið að vera mikil vinna að reisa þetta og búin að vera hérna síðan á miðvikudaginn að djöflast. Hérna, langi dagar, kalt úti og mikil lýsa að reisa þannig að þetta búið að vera töluvert álag á mannskapnum. Heimamenn hafa tekið virkan þátt í uppbyggingu línunnar og hafa bændur boðið fram aðstoð sína. Hérna hjálpast allir að. Það er bara þannig núna. Það er ekki tæknilegt annað. Mikið ólag hefur verið á spennustöðinni í Hrútartungu í Hrútafirði í tæpa viku. Snemma í morgun fór rafmagn af Hrútafirði, Miðfirði, Laugabakka, Vatnsnesi, Bitrufirði, hluta Reykhólasveitar, Dalabyggð og víðar. Þá datt rafmagn út á Sauðakróki í framhaldinu. Það er bara rosalega mikið selta á búnaðnum sem við erum búin að vera beita öllum töfrabröðum við að reyna að hreinsa og það hefur gengið upp og ofan með það en vonandi förum við að sjá fyrir endan á því. Guðmundur Ingi Ásmundsson, forstjóri Landsnets, hver er staðan hjá okkur núna? Staðan fer nú sem betur fer hægt batnandi, svona skref fyrir skref. Hrútatungutengi virki, við hreinsum það í nótt og það erum að vonast eftir að komast fyrir vind með það, þannig að það sé komið í lag. Og síðan eru fjórar línur ennþá brotnar og viðgerð stendur yfir eins og kom fram hérna áðan. Stærsta viðgerðin á Dalvíkurlínu og það er stærsti flokkurinn okkar að vinna ásamt aðstoðamönnum og við gerum ráð fyrir því að viðgerð þar ljúki á miðvikudaginn. Nú það hafa vinna líka við viðgerð á Kópaskerslínu og við vonumst til þess að viðgerð á henni ljúki núna fyrir helgi eða helgina. Og Húsavíkurlína, hún er líka biluð og við gerum henni á að ljúka morgun og síðan er línan frá Laxárvirkjuninni og Akureyri mikið brotin og við eigum eftir að taka ákvörðunum framhaldi þar en við getum alveg skert ráð fyrir því að við frestum því fram yfir jól. En á þessum stöðum þar sem þeir eru að vinna að viðgerð, er fólk á rafmagnslausti þá? Fólk fær meir og minna rafmagn frá varastöðum, dísilstöðum en auðvitað hefur þetta mest áhrif kannski á fyrirtækin þar sem að varaaflið á skornum skammti. En almennt þá held ég að flesti séu konu með rafmagn á landinu í dag. Og vitið þið hvaða landshlutar eða bæjarfélögin er sem eru á varaafli? Já, við höfum náttúrulega ágætis yfirliti við það og það er náttúrulega fyrst, frá svona landskerfinu þá eru það þeir sem eru á Tröllaskaga sem tengjast Dalvíkur línunni og það er náttúrulega þeir eru á Kópaskeri, það er að segja
þá fyrst og fremst Þórshöfn og Raufarhöfn vegna þess að við komum rafmagni á Kópasker eftir hjáleið og síðan voru íbúar rafmagnslausir nálægt Laxárvirkjun, þeir eru allir konar með rafmagn núna. Hafið þið hugmynd um hversu margir staurar sem hafi hérna, sem hafi brotnað svona nokkuð veginn? Já, þetta sýndist mér miðað við tölurnar sem við heyrðum hérna áðan að þá er þetta í kringum 70 stæður sem að hafa farið og þá eru kannski að tala um 80-90 staura, eitthvað slíkt. Við höfum ekki nákvæm að tölva því að þá eftir að meta skemmdirnar á Laxárlínunni. Eru þið hjá Landsneti, ég veit að þið hafið staðið í ströngu undanfarna daga, eru þið farnir að undirbúa hvað það sem að þið viljið leggja til til þess að koma veg fyrir þetta geti gerst aftur? Já, við höfum nú lagt til í mörg ár hvað til þarf. Ef við horfum á veður eins og núna, þá voru útleysingar og truflanir allt land og ég held að við höfum sjaldan séð jafn mikið af útleysingum á stuttum tíma þessa tvo fyrstu sólarhringana. Og við höfum vara við því að við séum ekki vel í stakk búin til þess að takast á þetta og gefum út okkar kerfisáætlun á hverju ári og þar eru tillögur þar sem við höfum lagt til úrbóta. Guðmundur Ingi, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Meira af sömu málum. Framkvæmdastjóri Neyðarlínunnar segir að gera þurfi stórátak í að koma upp varaaflstöðum til að koma veg fyrir viðlíka truflun á fjarskiptasambandi og varði í óveðrunni í síðustu viku. Hann segir gagnrýni á tetrakerfi almannavarna vera ósanngjarna. Fordæmalaus truflun varð á fjarskiptasambandi í óveðrinu sem gekk yfir landið í síðustu viku. Farsíma og netsamband lá víða niðri og truflanir urðu á sjónvarps- og útvarpsútsendingum. Þá birtust fréttir af truflunum á tetrakerfi almannavarna í Skagafirði og var haft eftir yfir lögregluþjóna á Norðurlandi vestra að kerfið hafi legið niðri í sólarhring. Framkvæmdastjóri Neyðarlínunnar segir hins vegar að truflunin hafi einungis svarað í tæpa 3 tíma. Var hún til komin vegna þess að örbylgjusamband milli sendis á einhyrningi og stöðvar á Sauðárkróki rofnaði. Venjulega séu tvær örbylgjusendingar þar á milli, en þegar óveðri skall á hafi einungis ein verið í gangi. Það er eitthvað sem við gátum alls ekki gert neitt við. Við réðum ekkit við það, þetta er ekki okkar kerfi sem við erum að reka. Aftur á móti var nægilegt rafmagn, við fórum með varaaflstöð og settum í gang og hélt stöðinni gangandi allan tíman. Þetta var þetta mjög bagalegt þarna og okkur þykir það leiðilegt að þetta skildi hafa verið úti þarna í 2 tíma og 48 mínútur og er ekkit afsakanlegt. Þórhallur segir þó mikilvægt að fólk fari varlega í yfirlýsingar þegar aðstæður eru sem þessar. En bara til þess að segja það, ég nauðsynlegt að láta ríkið sjatna og spyrja spurninga og ræða málin áður en einhverja stóri yfirlýsingar heilu kerfin séu setta fram. Þórhallur kallar eftir því að hið opinbera taki höndum saman við Neyðarlínuna og önnur fjarskiptafyrirtæki í að byggja upp varaaflstöðvar við svöru landið. Það er vondið fólk sem sætti sólarhringum saman án símasambands og geta ekki hringtið inn á Neyðarlínuna eftir aðstoð ef einhvað ber út af. Það er mjög alvarlegt mál. Það er lang ódýrasta aðferðin til þess að tryggja öryggi og þá ekki bara við símafélögin og hérna tetra heldur líka rúf þeirra þjónustu. Áallar Þórhallur að kostnaði við slíkt verkefni nemi 250 miljónu króna. Póst- og fjarskiptastofnun fundar á morgun með fjarskiptafyrirtækjum og fleiri. Það sem farið verður yfir þá stöðu sem kom upp í óveðrinu og mögulega leiðir til úrbóta. Einar fjarskiptamálin er á dagskrá hjá þér í Kastljósinu eftir. Já, heldur betur. Hann kemur, hann Þórhallur Ólafsson, forstjóri Neyðarlínunnar og Þorleifur Jónasson, yfirmaður tæknideildar Póst og Fjar og ég var nú að hringja norður í land og spyrjast fyrir þessa tölu, þennan tíma sem hann var að nefna hérna í fréttinni áðan, að tetrakerfið hefði verið niðri í 2 klukktíma og 40 mínútur rúmar. Þeir eru bara ósammála því þarna á Sauðárkróki og það eru þeir sem heldum talstöðarnar. Og svo ætla ég að spyrja hjá Póst og Fjar það bara hvaða kröfur gera þeir til fjarskipta fyrirtækjana að tryggja það að þessi kerfi virki og almenningur geti hringt eftir hjálp í svona stormi. Takk fyrir það, Einar. Meira af óveðrinu. Rösklega 170 tjóns tilkynningar sem tengjast óveðrinu hafa borist tryggingarfélögum mest fóktjón eða vegna skemmdrar kælivöru eftir langvarandi rafmagnsleysi. Það hefur vatn flætt eftir að frosið hefur í lögnum. Illviðrið í síðustu viku hefur dregið dilk á eftir sér. Tjónstryggingar streyma til tryggingafélaganna. Við erum alls ekki
búin að sjá alla tilkynningar vegna þess að í sömu tilfellum hefur fólk einfaldlega ekki komist í að skoða það sem að tjón hefur orðið og sömu tilfellum líka á eftir að koma í betur í ljós hvernig ástandið er. Skemmdir eru mestar á Norðurlandi, Norðvesturlandi og í Vestmannaeyjum, langmest vegna vinds, svo sem brotnar rúður og lausamunir sem hafa fokið. Þá féllu tré á bíla eða hús og bílar fuku. Þá er nokkuð vatnstjón í sumarhúsum. Þetta er ekki bara vatnstjón það sem að er á svæðinu það sem hefur verið rafmagnslaust. Þetta er raun og veru vatnstjón alveg bara frá Grímsnesi og norður í land. Þá er að frjósa í lögnum. Og það fer að leka út frá því þar sem að frýs og lögnin gefur sig. Auk þess eru tilkynningar vegna langvarandi rafmagnsleysis sem þarf að skoða í hverju tilviki fyrir sig hvort fæst bætt, samkvæmt skriflegum svörum frá tryggingafélögunum. Sumir eru með kæli eða fristivörutryggingu í heimatryggingu. Tækin og heimilum og fyrirtækjum eru að skemmast, bæði vegna rafmagnsleysis og líka bara vegna svona óstöðuleika í rafmagni. Tjón vegna sjávarflóða fellur undir náttúruhamfaratryggingu Íslands. Matshópur og hennar vegum ferðast nú Norður og Austurland til að meta slíkt. Vitað er 10 tilkynningar vegna sjávarflóða á Raufarhöfn, Bakkafirði og Borgarfirði eystra. Á Raufarhöfn kannski sköpuðust óvenjulegar aðstæður þar sem að varð í rauninni svona stöðuvatn úr sjó umhverfis nokkur hús sem að verið er að kíkja á. 2 milljóna tjón varð á Austurbakka hafnarinnar í Straumsvík þegar 350 rúmmetrar sópuðust burt úr landfyllingu og varnargarði. Við erum aldrei að bæta rekstratjón eða tekjutap eða vegna þess að þurfa að stöðva þjónustu eða framleiðslu. Og þá ætlum við að fara til útlanda. Kona á 60-aldri er í haldi í lögregluna í Danmörku vegna rannsóknar á máli 2 ungra barna sem fundust yfirgefin í Árósum í fyrradag. Talið er að hún sé skild börnunum. Lørdag aften klokken 18:30 der modtog Østlands politi en anmeldelse fra en borger, der stod på gaden, nærmere betegnet på Parkallé her i Aarhus, med 2 helt små børn. Borgeren havde søgt efter børnenes forældre i nærmiljøet, men uden held. Børnene på en pige på cirka 1 år og en dreng på cirka 2,5 år blev indbragt her til politigården i Aarhus og kort tid derefter overdraget til Aarhus Kommunes familiecenter. Talið er að börnin séu fra Afghanistan. Konan sem í haldi talin tengjast þeim fjölskylduböndum. Hún afgani og með dvalarleyfi í Danmörku. Hún grunuð brot á lögum varða vanrækslu og börnum en neitar sök. Børnene lader til at være sunde og velsorineret, og deres adfærd normal for børn på deres alder. Men de selvfølgelig påvirket af det, der sket med dem. Lögreglan gerði húsleit á nokkrum stöðum í gær vegna rannsóknarinnar. Framkom á blaðamannafundinum í dag að kona og maður í kringum 30 hafi verið yfirheyrð vegna málsins. Þau eru grunuð að hafa dvalið ólöglega í Danmörku. Málið hefur vakið mikla athygli í landinu og víðar heim. Jamen, jeg håber, at børnene de får det godt. Om de så ender med at blive... Jamen, jeg håber, de bliver genforenet med deres forældre, og at der sket en misforståelse eller et uheld, eller hvad det nu kan være. Men frem for alt, så håber jeg, at børnene de får det godt. Jeg tænker, det er vildt forfærdeligt, at det kan ske, og jeg synes virkelig godt, at der var nogen, der faktisk fandt dem. Jeg troede faktisk ikke, det kunne ske på den måde her i Danmark, for at være helt ærlig. Þær fætti voru að berast að konni hefur verið sleppt úr haldi, hún kvaðst vera föðuramma barnana. Hún enn grunin brot sem varða vanrækslu á börnunum. Fundur hefur staðið á Alþingi frá 12:30 í morgun en samkomulega náðist milli formann á þingflokka fyrir helgi að ljúka þingstörfum á morgun. Samkvæmt starfsáætlun hefði átt að fresta fundum á föstudaginn var. Í dag lauk annarri umræðum nokkur mál sem þarf að afgreiða og nokkur þingmannamál að auki. Búist við að innan skams mæli Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra fyrir frumvarpi sínum fjölmiðla. Það hefur staðið í þinginu helst vegna andstöðu sjálfstæðismanna. Samkomulag náðist að Lilja mæli fyrir málinu sem svo verður vísað til nefndar. Nýsjálendingar myntust í dag þeirra sem fórust í eldgosi á Hvítu eyju fyrir viku. Forsætisráðherra landsins bað aðstandendur að búa sig undir að rannsókn málsins gæti tekið nokkurn tíma. Klukkan 11 mínútur yfir 2 í dag var nákvæmlega vika síðan eldgosið hófst og var hinna látnu minnst víða landið. Lögregla síldi með ástvinni hinna látnu að eyjunni eins nálægt og aðstæður leyfðu. 47 manns voru á eyjunu þegar eldgosið hófst, sumir alveg við gígin.
Staðfest hefur verið að 16 fórust. Tveggja enn saknað. Mörg þeirra sem komust lífs af brenndust alvarlega. It's somber in there, but at the same time there is relief that some of the families have had their loved ones returned to them. Vísindamenn höfðu lýst yfir að fjallið gæti gosið á hverri stundu og því hafa margir kallað eftir rannsókn á því hvers vegna var farið með ferðamenn á eyjuna. Forsætisráðherra landsins segir að rannsóknin geti tekið nokkur tíma. Obviously, WorkSafe already have announced that they'll be undertaking, as you would expect, a full investigation. They have a 12-month period by which, if they are going to, they would need to pursue any charges if they determine that that's necessary. Fjallagarpurinn Jón Snorri Sigurjónsson stefnir að því að verða fyrstur manna til að klífa fjallið K2 í Pakistan að vetralagi. Hann er sem stendur á lokaæfingu við Esjuna, þar er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður líka. Hólmfríður, hvernig fer þessi síðasta æfing fram? Jú, Jón Snorri ætlar að fara 14 ferðir hérna upp á Esjuna og 2 tíma fresti næsta rúma sólarhring. Jón Snorri, þú varst að koma hérna niður úr fyrstu ferðinni upp á steini. Er þetta nógu góður undirbúningur? Já, ég myndi að þetta verið mjög góður undirbúningur, eitt af bestu undirbúningur sem maður getur gert. Þetta er svona líkamlegur og andlegur undirbúningur. Hvað annað hefur verið að gera til undirbúa þig? Já, ég vera bara í Mjölnir og í einkatímum og vera að taka svona séræfingar til þess að svona styrkja líkamann. Ég er samt að reyna að vera ekki með stóra vöðva, maður vill vera rýr á ofan og sterkur á neðan. Þannig að maður að svona, og svo þetta bara huglegt. Maður að styrkja hugann, maður að sjá sjálfan sig á toppnum og ég að sjá sjálfan mig á toppnum með íslenska fánan, fyrsti fánin í heiminum sem maður á toppnum á K2 maður vitir til. Og það ég svona, sé ég fyrir mér. Þetta einmitt eins og segir, fyrsta skipti sem já, þetta hefur verið reynt gert. Þetta ekki pínu galið? Jú, að má segja það. Ég veit að hópurinn, pólski hópurinn sem var 87, hann var eiga við 73 gráðu frost og 130 km vind. Það eru fjórir leiðangrar verið farnir að vetri til á K-Team og það eru engin komist hærra en í búið 3. Þannig að núna erum við með ákveðna aðferðafræði. Ég búin að fekk í liðið mér virkilega sterkan hóp. Þannig að ég alveg samfærður það að ef þetta hægt þá munum við standa á toppnum á K-Teamur. Er þetta stressandi? Þetta er stressandi. Við erum að eiga við fjármögnu núna. Við aðal styrktaraðilinn svona beilaði svolítið á okkur og við erum bara komið helminginn af þeim fjármagni sem við þurfum að ná. Þannig að við erum svona að berjast við að ná endum saman. En ég held fulla trú að það mun takast hjá okkur og við munum geta farið í þessa ferð. Hvað segir fjölskyldaðin við þessu? Sem betur fer þá ég með 100% styrk fjölskyldunnar og þau standa algjörlega baki á mér. Þetta ferð væri ekki hægt án þess að vera með styrk fjölskyldunnar. Það má ekki vera að trufla mann í fjallinu, þú þarft að vera með 100% einbindingu. Ef fjölskyldan ekki í bakvið þá ferðu að hugsa það sem fjölskyldan að hugsa þegar erfleikarnir koma. Þegar þú ert að eiga við svo mikið mótlæti. Allt fjallið eitt risastórt mótlæti og það má ekki auka mótlæti koma. Það verður með jákvæðan og sterkan hug til þess að komast upp á topp. Einmitt. Gangið vel með þetta og við segjum þetta gott hérna frá Esjurótum. Takk fyrir Hólmfríður Dagný og Jón Snorri. Í desember vilja margir léttast svartasta skammdegið með því að skreyta í kringum sig í anda jólana. Starfsmenn Virk starfsendurhæfingarsjóðs gerðu gott betur og sló upp jólaskreytingar keppni. Hér bjóðum við upp á griðarstað í prjálinu og efnishyggjunni sem að hrjáir flest alla sem að vinna hér nema okkur. Það er ekkert okkar fjarri en að vinna þessa jólakeppni. Við erum aðalega að veita hinum sem er að rembast við að vinna keppnina smá skjól í þeirra sókn eftir vindi. Þótt andi jólana hafi vissulega svifið yfir vötnum á stóðdeildinni var starfsfólk annar að deilda ekki jafn hóvært og ljóst var að það tók þátt til að vinna. Velkomnir í Nandilandi og Pífarkökulandi. Við verðum nú að koma hérna alveg inni, við ætlum nú að sjá herrlegheitin. En við fjökum fram að það eru enga mútur. Engilskvindling. Gjóðu koss. En það er svo lítið að þetta. Nú viltu svona koss. Ho, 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 félagar, velkomni, Gleiljó. Gleiljó. Gjóðu svo vel. Við erum búin að leggja alveg sálina í þetta. Klippa snjókorn og bara sjáðu. Hér snjóaði óverðin. Við höfum ekki haft fyrir að móka út. Nú erum við bara búin að græja jólapappirinn fyrir ættina.
held ég. Hérna ertu komin inn í svona jólapakka og hérna fá allir að snúa lukkuhjóli og fá annarkvort hópknús eða fjöldasöng eða svona ýmislegt sem fólk fær hjá okkur. Hópknús! Og það var verinu, Jón Snorri Sigurðsson talaði hér áðan að það geti orðið hvað 73 stiga frost á K2-mur í Pakistan að vetrarlagi. En ekki svona slæmt hérna, áframhaldandi norðaustlæg átt með éljum eða snjókomu, víðastrekkingur eða allhvass vindur en bjart viðri á suður og suðvesturlandi. Hiti undir frostmarki. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta að loknum íþróttum sem að Haukur Harðarson sér í kvöld. Guðmundur Guðmundsson, landsliðsþjálfari karla í handbolta, valdi í dag 19 leikmenn sem koma saman til æfinga fyrir Evrópumóti sem hefst í janúar. Við fáum eitt besta handboltadómar landsins til að útskýra fyrir okkur dóminn sem réðu úrslitum á heimsmeistaramótinu í handbolta í Japan í gær. Og nú ljóst að Guðjón Þórðarson, fyrrverandi landsliðsþjálfari, verður ekki næsti landsliðsþjálfari Færeyja. Guðjón sótt starfið en Svíinn Hakan Eriksson var ráðinn í dag. Helstu að til þess eftana. En eru talsverðar rafmagnstruflanir við á landinu milli 70-80 manns vinna nú að viðgerð á fjórum línum hjá Landsneti. Þær skemmtu stíla. Stjórnvöld þurfa að gera stórátak í uppsetningu varaflstöðva til að koma veg fyrir að víðtæka röskun á fjarskiptum og varði óveðrinu að mati framkvæmdastjóra neyðarlínunnar. Gagnrýni á tetrakerfi almannavarna sé ósanngjörn. Stærstu tryggingafélögunum hafa borist á annað 100 tilkynningar tjón eftir óveðrið. Búist er við að tilkynningum eigi eftir að fjölga til muna. Kona var látin laus úr haldi en handtekin í morgun vegna rannsóknar lögreglu á máli tveggja ungra barna sem fundust yfirgefin í árósum helgina. Tvennt til viðbótar hefur verið yfirheyrt. Í desember lýsa jólaljós upp en fólk leggur mismikinn metnaði skreytingar, starfsfólk virk, starfsendurhæfingarsjóðs hefur staðið í ströngu við að koma vinnustaðnum í jólabúning. Þessum fréttatíma er að ljúka næstu fréttir klukkan 10 í kvöld í útvarp og sjónvarpi. Vefurinn er uppfærður allan sólarhringinn og við minnum á appið okkar, Rúvappið, þar má sjá þennan fréttatíma og margt annað. Verði sæl. Á RÚF í kvöld. Pappar í náttúrunni er heimildamyndum feður í dýraríkinu. Oft gegna feðurni mikilvægu hlutverki í umönnun ungviðisins. Aðferð. Ný þáttaröð afbrotafræðingin Inger Jóhanne Vík. Forseti Bandaríkjanna hverfur meðan á heimsókn hennar í Svíþjóð stendur.